Bisramganj Borjula amchaio watwi tei nokbar kotor phaimani bai berwi twlang thangjakha nukhung khungchili. Bisramganj ni Borjula amchaio Boisnob khoroknwi tongmani. Watwi nokbar phaimani bai berwi twlang thangjakha nokni khungchili. Kwrwikha tongna bagwi nok. Tabuk taisa watwi nokbar phaikha hinkhe boro tongsinai borok uanamungo kwlaijak. Nok khungsasuk tongmani kuthani, abo bo bai twtwi. Nukhung khungchili tongmani bo watwi nokbar bai berwi twlang thangjakha, kwrwikha tabuk mungsa. Satung watwi manjagwi orono tongnani nangwi tongo borok. Haini bagwi kisaswk chubachu de mano hwnwi chubachu sanjajakha koktwma thumnaini bwskango. গো কালকা তুফানে? আমরা তুফান হয়তো আমরা ঘর দরজা সব খুলে নিছে গা, বাড়িতে ভাঙ্গে সাঙ্গে পড়ছে, হেদিকেও নিছে, তো হেদিকে তো যখন এই ঘরটা পুরো রয়ে নিছে গা। ওকে সবটা ঘরে, ওকে দুনো দিকে সব সাল টাল ভেঙে গেছে। ওই রান্নাঘরটাও গেছে, এখন রান্না করে তো খামো, এটার ব্যবস্থাও নাই। ওখানে ওই রান্না যেন কোনানো করে ঠাকুরে জানো, ওখানে করে তারি না। এই জায়গাটার নাম কিতা? এই জায়গাটা আমরা এই যে বরজলা এলাকা, এটা পশ্চিম সীমান্ত, পশ্চিম বরজলা এটা। পশ্চিম বরজলা হ্যাঁ, হ্যাঁ। পঞ্চায়েত। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এখন কি চাইতেছেন সরকারের কাছে? ওখানে সরকারে যদি দয়া দেয়, ওখানে যদি আমরা একটা কোনো সাহায্য করে, তাহলে আমরা একটু সাহায্য পাবো, এর ধরে আর কোনো অন্য কিছু কিছু। আপনার নাম কিতা মাসি? আমার নাম চারুবালা দেবনাথ। শুনলাম আপনারা এটারে বৈষ্ণব বাড়ি নাকি কয়? বৈষ্ণবের নাম হচ্ছে মাধবী বৈষ্ণব। এই ঘরটা মাধবী বৈষ্ণবে থাকে আর কি, এখন সেবাত গেছে, অক্ষণ গেছে। এই বেটি তো কাঁদতেছে, আমি কিতা করবো? মানে আপনারা দুইজন বৈষ্ণবই থাকেন এই বাড়িতে? আপনারা এই বৈষ্ণব আর আমি আছি এখানে। ও, ওই বৈষ্ণবের নাম কিতা থাকে যে? মাধবী বৈষ্ণব। মাধবী বৈষ্ণব আর আপনি, হ্যাঁ। আপনি দুইজন। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kan borok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.